Acu ara txedmeḍ? Amek acu ara xedmeɣ? Di leɛnaya-k keččini dɣa, ṭṭef aqemmuc-ik, parce que ẓriɣ-k amek tga. Sers a ddin n Ṛebbi, sers, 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 sers. Ulac diminu, ulac Ɛmer Bu, ur leɛbeɣ ara diminu a sidi. Ma d ɣer ṭṭabla diminu neɣ amek? Amek aql-aɣ nenger? Aql-aɣ neḥṣel? Ad nernu nleɛb diminu. Ur ḥwaǧeɣ ara ad ttuɣ. Leɛbeɣ diminu bac ad ttuɣ. Arma akk tesɛiḍ lḥeqq waqila. Kis-yenna Lwennas: ma yaf-ik gma-k meṭṭuḥ, bnu s lyajuṛ urqim waqila kis-yenna. Ah, neɣ amek akkenni? Ah, ma yaf-ik gma-k meṭṭuḥ, ay aḥbib, xdem leɛqib. Ma yaf-ik gma-k lebruj, bnu s lyajuṛ urqim. Voilà, akka. Ih, mais le problème, ma yaf-ik gma-k tamussni, iǧadarmiyen, ipulisen. Acu ara txedmeḍ keččini? Ur nesɛi ara tamussni ar iǧadarmiyen, ar ipulisen. Wagi d problème. Problème ameqqran. Ah, bɣiɣ ad nleɛb la belote. Ur leɛbeɣ ara la belote, la. Ad nxedmet lpukir. Ulac lpukir. Aywa, nleɛb diminu, nsew lqahwi, ad lqahwaǧi, attan lqahwa qrib ad teɣleq, ad teɣleq ma bɣa ad teɣleq. Iwacu? Nettnejmaɛ-d ar dagi bac i kul yiwen ad d-yini tikti-s, kul yiwen acu ad d-ihḍer, kul yiwen acu, entre-temps nleɛb diminu. Mais akkagi, nleɛb diminu bac ad rebḥeɣ, bac akken ad ḍurreɣ, bac i wihin ad ixelleṣ lqahwa bla Ṛebbi-ines. Yerna s-ḥekkuɣ i tmeṭṭut-iw, bac i tameṭṭut-iw ad taḍsa ɣef tmeṭṭut-is, ha, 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 argaz-iw irbeḥ-it diminu. Irbeḥ argaz-im diminu leɛca. Ay, akka d asuji. Anda nessawaḍ? Maɛlic a weddi tuqeɛ-iyi. Ulamek tuqeɛ-iyi-d, amek, yeffeɣ-d ufwad-iw. Deg wacu i d-yeffeɣ ufwad-iw? Yak ur ttṛacu wala. Anda? A walaɣ leɛǧeb deg At Dwala. Twalaḍ deg At Dwala? Wellah ar walaɣ leɛǧeb deg At Dwala. Acu leɛǧeb? D Lwennas Meɛtub i d-yekkren, neɣ? Ah, ya lukan d Lwennas i d-yuɣalen. Ah, wanag ay d-tafeḍ ḥezneɣ, wanag aql-i leɛbeɣ diminu. D acu yeḍran akka deg At Dwala? Asusem kan. Yeḍra leɛǧeb. D acu? Ḥku-yaɣ-id. Ẓriɣ deg At Dwala, iǧadarmiyen nɣan aqcic d amecṭuḥ. Germaḥ Masinisa. Axi nɣan-t. Eh, nɣan-t iǧadarmiyen, eh. Ṣṣal ṛṛas-nni, iǧadarmiyen, eh. Iǧadarmiyen d la ṣṣal ṛṛas. Nɣan argaz, eh. Iǧadarmiyen-agi diɣ, ils sont complices. Asmi yemmut Lwennas, neɣ ala? Ah, bien sûr, ils sont complices. Anwa i d-yefkan les clashs i Leqbayel i t-yenɣan? D ṣṣeḥ, eh. Parce que anwa ara yeẓren Lwennas iɛedda-d ar Tizi Wezzu? Ḥaca nutni, deg mi ara d-kkren acu ttɛassan nutni? Ttɛassan lɛibad. D ay d lxedma-nsen. Aḥeqq Rebbi, Ḥmed Aberkan, ad d-tawiḍ lexbarat, agadeɣ ad d-tegriḍ i lḥebs. Aql-i i lḥebs, meḥsub tura mačči i lḥebs i nella. Aql-aɣ i lḥebs, ur nezmir ad nruḥ ar tmurt-nneɣ, ur nezmir ad nili akken i ɣ-yeɛǧeb, ad lḥebs yerna. Akka i k-yenna Lwennas, ad lḥebs n Yeqbayliyen i iweɛren. Uma lḥebs n Waɛraben sɛeddaɣ-t-id déjà. Wellah ar yeshel. Nerwa lqahwa, nerwa latay, nerwa lqut, nerwa taḍsa, nerwa iɣimi. Wamma i Leqbayel n Waɛraben, les kabičču. Aywa, ad k-sɣimen ɣef tqerɛet. I leɛnaya-k, ini-aɣ-d acu twalaḍ dayen, tixra i lehdur aṭas. Acu walaɣ? Qqnet allen-nwen. Qqnet imeẓẓuɣen-nwen. Xenqet iman-nwen. Acu-t ssiɛqa-yagi? Acu-t wihin? A wihin d aǧadarmi gar tlawin-nneɣ. A mazal kan ad s-ssuden iḍarren-is. A mazal kan ad s-tekkes aserwal. Muqel, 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 muqel. A muqel anwa s-tt-id-yewwin. Acu-t ssiɛqa-yagi? Ɛawed-as-d kan. Ad s-d-nɛiwed. Aǧadarmi, rrif n tmeṭṭut, sin yergazen, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen, tlata teqcicin deffir. D tameṭṭut-is neɣ? Ala, mačči d tameṭṭut-is, d taḥbibt-is neɣ? Ad tɛedda akkin i teḥbibt-is. Iṭeḥḥanen-inna yeqqimen dihin, widak d iṭeḥḥanen, d wigi i s-d-iwwin tilawin-agi, rnan-as tiqcicin timecṭuḥin. Wa d leɛǧeb a winnat. D acu ixeddem tura uǧadarmi-inna di? Acu ixeddem uǧadarmi gar teqcicin, gar tlawin, gar iṭeḥḥanen am wigi? Wa d netta i s-d-ifkan les médailles i teqcicin timecṭuḥin. Aw! Wihin d sidi. Wihin tettwaliḍ s la tenue-inna, d ssid-nsen. Ttawin-asen tiḥdayin, ttawin-asen tilawin. Ibaṭaren am win iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, a sale race, a la pourriture, ma d kenwi d lɛibad. Ay at Dwala. Ay at Dwala. A wen-d-iniɣ tgezmem tasa-w. D acu-t ccɣel-agi ay at Dwala? Ad tqeblem-tent tigi? Yak s yis-wen i d-tekker lgirra? Yak ar ɣur-wen i d-tkumaṣi lgirra, neɣ ala? Ha? Ad tqeblem tigi? A Lwennas! Ur ilaq ara ad ten-déranger. Wellah ma ilaq. Annaɣ a Sidi Ṛebbi, ini-yi-d ma lhant tigi, ini-yi-d ma lhant tigi. Ṣaḥa ya Ṛebbi. Tixert-as, tixert-as, tixert-as. A lukan ad twaliḍ, ad twaliḍ leɛǧeb nniḍen. Ah? A tiqbayliyin. Ah, d acu-t wagi? D aɛerbub, wukud, d taɛerbubt. Amek i telsa? Xeẓẓer kan amek i ttlusunt tɛerbubin. Wa tiqbayliyin. Aǧǧa-kent lettra. Aḥin taɣ-id, ah. Ayen taɣ-id ma lhant tigi, ah. Ay iqerḥ-iyi uqerruy-iw, ay iqerḥ-iyi wul-iw. A tiqbayliyin. Ɛni txuṣṣemt di zzin? Ur txuṣṣemt ara di zzin. A tigi, taneggarut tečča snat tebwaḍin n maquillage. Yerna d tibwaḍin timeqqraḥanin. Bac ffɣent-d akkagi. Taqbaylit mebla lmakiyaj yerna tetteffeɣ-d d tamelḥant. Iwacu-tent, iwacu-tent teqbayliyin-agi? Iwacu-tent? Bac ad tent-nefk i iǧadarmiyen, ad tmesxren yis-sent, ata! Ata, acu twalaḍ? Bac ad tmesxren iǧadarmiyen s tlawin-nneɣ, ata! Aṭeḥḥanen, ata yiwen uṭeḥḥan, ata yiwen ubaṭar, atan wayeḍ deffir-inna, atan, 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 atan! Yuli wass, ṣbaḥ lxir, yuli. Ad teɛqel Faḍma argaz-is, ad teɛqel iẓẓan. Faḍma ad teɛqel aǧadarmi ass-agi. Ur teɛqal ara argaz-is, ad teɛqel aǧadarmi-ines. Faḍma ass-agi mačči d argaz-is ara teɛqel, ad teɛqel aǧadarmi-ines neɣ apulisi-ines. Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen. Kenwi d lɛibad, ya? Ah? Kenwi d lɛibad nettruẓu ikerkuren-nneɣ fell-awen, ara nettɛeggiḍ iḍ d wass. Ah? Nkundani iman-nneɣ, ur nezmir ara nruḥ ar tmurt. Ah? Ara netteffer, ma ulac ad ɣ-tneɣ ay Iqbayliyen. Ah, ass-agi tessawḍem ar wannect-a. Iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, iḥareq ddin n Ṛebbi, la race pourrie kabyle-agi. Ẓram, iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. D acu ara xedmeɣ tura nekkin? Ah? D acu? Anta la race uɣur ara ruḥeɣ? Anta la race uɣur ara ruḥeɣ? C'est pas vrai! C'est pas vrai! Anwa ken-yesserɣen, iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen? Anwa ken-yettawin ar leḥbus? Anwa yettalin yemma-twen, nanna-twen? Anwa ken-iḥeqren? D iǧadarmiyen. Anwa ken-inɣan? Anwa wen-inɣan en 2001, ça, kada wa kada, les jeunes? D iǧadarmiyen i yestirin fell-awen ɛinani. Anwa ken-iḥeqren ass-agi? Anwa i ikeččmen s ixxamen? D iǧadarmiyen. Ay txedmem aqsiḍ am wagi, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ad organizim kenwi. Ha? L'État ur tettekka ara akk. Ad organizim kenwi, ad tṣerrfem kenwi, ad txedmem kenwi, tewwim-d aṭeḥḥan ad s-yefk la médaille i teḥdayin-nneɣ. Tagi umi teqqarem tirrugza, nnif d lḥerma. Dayen, acu ara wen-d-iniɣ? Acu ara wen-d-iniɣ? Acu ara d-nini? Ha? Ur k-tɣaḍ ara tyemmat-agi? Ay yiwen uṭeḥḥan. Ass-agi tuɣal d lgira kter. Lgira. Kif lgira n Fransa wala lgira n Lezzayer tura? Wala acu n-teqqar temɣart-agi? Tif lgira n Fransa wala lgira n Lezzayer-agi. Ha? Ur k-tɣaḍ ara temɣart-agi? Ay, Rebbi. Awa d axeṣṣar, d axeṣṣar ay atmaten. Ẓer akk nekkini, ḥaṣun, ẓer acu d-iqqimen akk, waqila d ayen, iwayeɣ kan, yeɛni, ttruẓu. Ur d-ggrin yergazen, ur d-ggrin tlawin. Ggran-d iǧadarmiyen. D ayen d-yeggran tura. Ǧamal Aẓayim-agi, anwa t-yewwin ar lḥebs? Anwa? Ah? Wissen anwa t-yewwin ar lḥebs? D nekk. Les Algériens, neɣ les Kabyles, kif kif, ah, parce que d inselmen, ont trouvé asile dans l'islam. Et beaucoup attendent de mourir pour vivre mieux au paradis. Ce qui nous donne à l'arrivée un peuple d'imams et de muftis, bâton en main et sifflet à la bouche, veillant à ce que chaque geste, chaque parole accomplie ou prononcée sous le ciel d'Algérie soit conforme aux prescriptions d'Abu Hurayra. Ad d-inin Rebbi-nwen tura, Rrasul-agi yeṭṭes daxel lmux-nwen. Rrasul-agi, la chambre à coucher, yenced lmux i Yeqbayliyen, neɣ amek? Neɣ lislam-agi, neɣ taktabt n Leqran-agi, aṣalu-ines d lmux n Leqbayel. Ad k-s-d-inin Rebbi tektabt-agi deg učerčur-ik. Ttneḥcam ara. Ayagi iḍerrun yid-wen ad d-awem aǧadarmi aṭeḥḥan i ixedmen tir deg-wen, aɛdaw afuḥan. Ulac aɛdaw i ddunit am uǧadarmi. Ulac aɛdaw i ddunit-ik ay aqbayli am upulis. Ulac aɛdaw i ddunit-ik am aɛrab. Ulac aɛdaw di ddunit-ik am ineslem. Je vous emmerde. D aya ara wen-d-iniɣ.